siarad cyflogi 5 o bobl. Mae pawb sy'n gweithio yma yn siarad Cymraeg. Mae hwn yn ardal gyfnigedd iawn. Mae 90% o gwsmeriaid yn siarad Cymraeg. Da ni'n delio efo bob cwsmer yr iaith maen nhw'n dewis. Fel salon bach, da ni a'r cwsmeriaid i gyd yn sgwrsio mewn Cymraeg. A mae lot o'r cwsmeriaid i gyd yn nabod ei gilydd. A dwi'n braf gael awyrgylch Cymraeg. Dros amser, dwi'n gwneud perthynas da efo cwsmer am siarad Cymraeg yn ydon perthynas da. Mae lot o cwsmeriaid hen oed fi ddim yn gallu siarad Saesneg os dyn nhw heb arfer. Deall fi well, dwi'n gallu gofyn yn union be maen nhw eisiau, gallu ffeindio allan yn union be maen nhw eisiau gan fi. Weithiau dwi'n cael cwsmeriaid plant bach 3-4 oed a dyn nhw'n gallu siarad Saesneg yn iawn. Wedyn dwi'n gallu deud nhw bob dim dwi'n mynd i wneud a nhw'n deall fi dda. Cynnig gwasanaeth Cymraeg yn rhan o'r profiad unigrwydd dwi'n gallu rhoid i gwsmeriaid. Mae'n hanfodol siarad Cymraeg bob dydd trwy dydd yn y salon. Dyna pan mae staff fama yn siarad Cymraeg. Dwi'n meddwl bod pobl ifanc cario ymlaen i bethau yn Gymraeg. Dyna'r un o'r prif rhesymau pan dwi'n efo swydd yn fama. Os oes rhywun yn trio am swydd yn fama, fysa nhw'n gwell chance o gael y swydd yn siarad Cymraeg.